Mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ƀuôn sang khăp ƀing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun, ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ wơ̆t ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čư̆ Thái Lan, lĕ wơ̆t anih čar tač rơngiao mơsĕ mơ̆n. Anŭn mơi hmâo ƀiă mơnit mông, mơi kiăng mđung ră anai ta ƀuh lu ayŏng adơi ta brơi lĕ tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam kơ să Ia Hla dih. Hmâo arăng mă lŏn ala gơ̆. Laih dơ̆ng ta laih dơ̆ng gah krong, gah Dak Lak. Mă lŏn kơ mah, yua dah lĕ đom hnưh ñu lĕ. Đom lĕ mơ̆ng blung kơpă 400 triệu đôč, samơ̆ hiư̆m pă gơ̆ tla 800 triệu. Lĕ ka tloh mă lŏn dong. Mă lŏn sang ka djăp, mă lŏn hma, lŏn hma, lŏn pơsat kơdơ̆ng. Anŭn tơlơi anai ta ră ruai, anŭn grăp mơnit mông tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun anai ta ƀuh anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ră anai hmâo mơ̆ ñu mčŭt kơ ta. Mơi sa tlâo mơ̆, dah ƀu ruai hĭ ƀu djơ̆. Ƀu ruai hĭ tlâo hĭ mơ̆. Yuan ñu abih jơlan yơh tơ. Abih jơlan. Ñu hiăp pčŭt lăng. Ih thâo mơ̆ ñu mčŭt hă? Ñu lĕ kơ abih bang ta anŭn, tui mơ̆, tui mơ̆ hung. Kơ anai kơ găl mơ̆ hung, nao čar Mi, phrâo nao gơ̆. Kơnơ̆ng tŭm blan anai. Nao pơ Mi hmâo tơlơi ruă ñu, ñu lĕ yua kơ huă ta huă sơi ƀơ̆ng huă hrăm ñu yơh. Anŭn čem jrao. Čem jrao mơ̆ hung anŭn mơ̆ hung gơ̆ đĭ tơpar ruă kian hĭ mơ̆ng tơpar. Lĕ nao pơ Mi dih, kâo kơ hĭ. Ruă hĭ dih, kâo kơ hĭ. Đa kơ anai mơ̆ hung kơ anŭn. Lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Pô hlơi pô čih anai, anai hrah. Yua tui ih ƀuh anai ñu lĕ tŭm jrao jrao mơ̆ pă mơ̆ ih ruai lŏn tơi. Rah lŏn lŏm anai hơbia hiư̆m pă lĕ ih ruai lĕ. Kâo bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, lŏn ană plơi pla anai ƀuôn sang ta đăm hmư̆ Yuan klin wơ̆t anai hrah anŭn. Anai hrah anai lĕ, jing anai hrah anai lĕ anăn arăng anŭn lĕ yŭng mă anăn mơ̆n anai. Kơnuă mơ̆n anai. Jing kâo ƀuh anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ hung kơ lĕ, jing tơlơi anăk Dega rai, anăk čih kơdăp. Samơ̆ anŭn ñu pơhiăp anŭn, čang kơ ta hil tơdruă ta, čang kơ ta nač tơdruă ta. Samơ̆ ta kơ thâo yơh. Đơ ƀing ta thâo. Đơ anŭn ñu tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu ngă anŭn. Ta ƀuh abih yơh, tơlơi cộng sản ngă. Anai, tơlơi abih bang ană adơi ƀuôn sang ta pơ anai anŭn kơ ta tơmô tơm đing anŭn, tơm min anŭn. Tơm tui ñu lĕ anŭn Ñu lĕ jơ̆ng mlư, lĕ anŭn ma ôk kơ, ma ôk, ma rơna kơ. Ma rơna kơ, ñu lĕ hă. Lĕ anŭn tơm čô dơ̆ng ih, lĕ anŭn kâo dơ̆ng ñu lĕ. Anŭn yơh čih jrao kơ mơ̆ hung anŭn. Jrao anŭn lĕ, jrao ih lăm djă hrĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Lĕ ih lăm tơmô hrĕ anŭn mơ̆ ruă lĕ ih. Tơmô ih lăm hrĕ anŭn mơ̆ ruă kơ lĕ, mơ̆ yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Hrah hĭ lĕ anŭn. Anŭn, rơlan hrah hĭ. Anai hrah. Anai hrah anŭn. Hơi mơ̆ anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anai hrah anai yơh, mơ̆ hrĕ jrao kơ lăm, lăm yơh pia hrĕ pơ anai. Dua ñu Y Lương. Dua ñu Y Lương. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn mơ̆ kơ, anai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ mơdah đĭ. Pơ mơ̆ kơ đuaĭ mơčih kơ dăp, čih kơ dăp lĕ anŭn, tơdang ta anai. Ta đuaĭ huĭ kơ ƀing ñu lĕ anŭn. Hiư̆m mơ̆ ƀu djă pơ jrao lĕ. Jrao kơ anŭn dih, jrao kơ, jrao kơ, jrao anŭn tam thâo. Jrao anŭn lĕ, Y Lương, jrao Y Lơm, jrao hrah yơh kơ hrĕ kơ lăm hrĕ anŭn. Tơdang tơ̆ tơnŏ ñu hrĕ anŭn yơh mơ̆ ruă ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Hlâo mơ̆ ruă ôh. Mơ̆ ruă. Tơ ayŏng adơi ta nao Mi nao ƀu gah anŭn kơ mơ̆ ruă. Tơ̆ tơ lăm hrĕ tơ ñu ƀing Y Lương, ƀing hrah hăm ê tơ anai lah. Tơ anŭn yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ ƀuôn čơ̆ng song lah yơh. Mơ̆ mơdah đĭ, đĭ tơ̆ng kơtlon anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ lĕ rup anai, rup mơ̆ hung kơ dih. Tơdah mơ̆ thơr, mơ̆ mơdah lĕ. Nao kơ lŏn ala ta anai lĕ. Ƀu djơ̆ sa hrơi hă. Ƀu djơ̆ sa blan hă, mơ̆n thơr nao ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua kơ Yuan anăm plư, plai ta, anai dŏ ƀơi lŏn ala ta mơ̆ dŏng thuê, mơ̆ mơ̆ lŏn, ƀu mơ̆ pŭ yua mơnuih pô lŏn anŭn. Yuan tơdang pơdjai ta, Yuan tơdang mă lŏn ala ta, tơdang sĭ ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang ta. Nao čar anai čar adih, ñu pơdjai tơlơi gơm soh. Anŭn yơh. Ñu pia ră anai anai lĕ. Mơ̆ hung ñu lĕ kơ ta lĕ kơ, lĕ kơ ta kơ čih jrao kơ mơ̆ hung. Tơ̆ tơ lăm hrĕ anŭn lăm mơ̆ jrao ruă kơ lah. Jrao anŭn kơtang dih mơ̆ jrao, ta tơ kơ anai kơ mơ̆ hung đĭ dih mơ̆ tơpar ruă ten tơpar lĕ. Ten tơpar. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang mơ̆ kơ rơngot mơ̆, ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah mơ̆ tơlơi ñu lĕ anŭn tơdah kơ abih lĕ lĕ lah. Yuan kơ abih lĕ lĕ. Thâo ngă dơ̆ng ôh. Anai kơ pơm čô tơdang ta, pơm sao tơdang ta. Ƀu nao, ƀu quốc tế tơ lĕ, hlak kơ anŭn arăng plĕ lĕ anai. Plĕ lĕ ruh lĕ. Ruh suat lĕ anai. Đảng Cộng sản anai. Ñu dơ̆ng lĕ arăng pơmŭt danh sách đen lĕ anai. Lah. Ơ, ƀuh yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Lĕ kơ nao dơ̆ng lĕ. Kơ dŏ ƀơi adih anŭn ngă mă kơ ƀuôn sang anai yơh. Arăng thâo abih yơh. Anŭn yơh. Kơ ƀuh lĕ nao dơ̆ng, lĕ nao dơ̆ng. Nao adih čĕč kơ ia. Nao anai ñĕ kơ čư̆. Nao adih ñĕč kơ tơlơi nung kơ tlan đi. Ñĕč kơ pe, lĕ nao dơ̆ng. Ih thâo lĕ nao. Lĕ nao dơ̆ng. Đốt tơlơi lĕ Yuan ƀlŏr. Đốt lĕ. Yuan ƀlŏr đốt tơlơi lĕ. Yuan arăng tui tơlơi klang đốt, đốt hrĕ lĕ. Ih thâo ngă dơ̆ng. Lĕ ning đom yơh. Anŭn yơh. Kơ mơ̆ hrĕ, anŭn đăm mơ̆ hrĕ mơčoi. Anai ăt sĕ mơ̆ Yuan kơ. Tơƀuh lŏn anai anai lĕ lŏn anŭn. Lĕ lŏn anŭn kơ čang pơhnač pơruă pơhnač tơdang ta. Đăm hmư̆ ñu ayŏng adơi. Ñu pơmĭn lĕ Yuan anai ñu pơmĭn pah pah ƀiă adơi. Ñu pơmĭn tăm lŭk ƀiă mă, tŏ ƀiă mă, mưh ƀiă mă tui ñu ñu pơmĭn. Ñu ƀu thâo ôh, ñu đa đưm ƀuh đưm dih. Bơ anŭn arăng, ñu kơphê arăng kar ƀơ̆ng kơčŏk. Ñu arăng ƀơ̆ng wơ̆t kơđuh. Kĕ wơ̆t thun dih. Bộ đội anai kơ mơi hlâo dih, ñu kơphê thâo ñu kơphê ôh. Bơ arăng mă pơnah jruah arăng ƀơ̆ng wĕč jruah, ñu ƀơ̆ng wĕč pui. Wĕč pui ñu. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan mưh, mlŭk ñu anŭn. Ƀing Yuan cộng sản anŭn ñu thâo phô lah. Kơ tring mơ̆ dih ăn sem kơ. Yua ai kơ yua ayŏng brơi kơ lĕ wĕč anŭn. Ai kơ ană ƀač ƀơi lĕ yua jruah ngă wĕč. Kơ ñam kơ ngă wĕč kơ. Pơ ñu yua pui pơ̆ng lŭk wĕč anai kơ ƀâo eh lĕ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn Yuan anŭn, Yuan kinh tế mrâo trŭn anŭn lah. Anai ăn sem anai, tơlơi đar, tơlơi mơdĕč ñu đŭt lah, ƀing lian lah. Ngă kơ mơnuih ngă bĕ mơ̆n anai, krư̆ ƀôn sang krư̆ bĕ mơ̆n anai. Pơdjai mơnuih pơdjai bĕ mơ̆n anai. Ƀlŏr arăng pơnap tih ƀlŏr bĕ mơ̆n anai, lŏn nao dơ̆ng. Anai pơčŏt tơdang ta kơ ƀơi anai dơ̆ng. Pơčŏt tơlơi anai mơ̆ ñu dơ̆ng. Mơ̆ pơmơ̆ ñu dơ̆ng. Tui yơh mơ̆ pơmơ̆ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ kơ, lĕ mơ̆ kơ, lĕ anai mơ̆ ngă lĕ. Ƀu djơ̆ lĕ kâo kơ. Anai mă yơh kơ sar anŭn. Krư̆ mă ñu anai. 20 tỷ mơ̆. Prăk mơ̆, mơ̆ tăm yơh. Anŭn ñu lĕ ih ƀuh yơh, tơlơi ƀlŏr anŭn. Lă ƀlŏr prăk čơčem blơi čơlĭt pơnê ñu djăp lơi. Lah. Lơi anŭn mơ̆ mă ta anai. Lah. Anŭn lah, ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n thơr mơ̆n tiah đĭ. Kơ Yuan klin, Yuan đai kra anŭn, ƀlŏr. Krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang mĕ ma, plơi pla. Met wa khŏm duôn, kơ arăng ƀuh arăng yap, lŏn ala ta ñu mă ƀơ̆ng pĭ leh. Anŭn yơh. Mơ̆ng anai ñu lĕ, ñu lĕ, ñu dŏ mơ̆ pran mơ̆ jua, ti ti lŏn ñu mơnao. Lŏn mơnao. Mơ̆ anŭn mơnao lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Arăng huĭ rơkŏ huĭ rơtlon ñu yơh anai. Anŭn yơh. Ƀing ƀôn sang ta kơ khăp tơdang ta, pap tơdang ta, gŭm djru tơdang ta, tơlang ƀai tơdang ta wĕ. Anŭn yơh. Đăm hmư̆ Yuan klin dơ̆ng ôh. Tơdah wơ̆t ƀing ngă kăn ƀô̆ hơi anŭn čih mơtuai wĕ, ngă bruă ñu anŏ anŭn. Tơlơi anŭn mơ̆n thơr ayŏng adơi ƀôn sang tơ ayŏng adơi kơ mơi anai rĭm hrơi yơh. Anai ƀuh tin ñu lĕ mơtiah rai, brơi kơ mơi, mơtiah đĭ mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ mơi, mơi lĕ mă ƀlŏr. Anai tin, anai tin, anai hrah anai. Mơi thơr anai. Ñu brơi. Dơ̆ng. Mơi mơtiah đĭ dơ̆ng lĕ, hai ƀuh anai ƀe anai. Jing hrah anai, hrah lĕ dua ñu anai. Lơm. Hrah lăn lơm mơi ngă. Hrah lăn lơm. Kơi ta tơ ƀơi anŭn, čih anŭn, yua anŭn, kŏ ñu lĕ jing ia drao ƀing mơ̆ng Việt Nam. Rai anai hrah. Thái Lan anai. Rai ngă ƀing Thái Lan anai. Nao pơ Mi, ngă pơ Mi. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla kơ mơi ruă ruê hmâo tơlơi, tơdah ƀu ruê hĭ, ƀu djơ̆ anŭn mơ̆, pơdah ruê hĭ tlao. Anŭn kâo khăp pap abih bang met wa ayŏng ƀôn sang mơi ƀu djơ̆ mưč kơ ană ƀôn sang tlao lĕ, ƀiă ta ƀrơh kơ ƀing ƀôn sang ayŏng adơi ta, met wa tlao kơ Yuan, tlao kơ Yuan klin mlŭk, tơlơi pơhnač ƀlŏr ñu anŭn. Alah. Anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn mơi ruă ruê dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, kiăng ană ƀôn sang ta thâo kơsem lăng. Abih bang bruă. Ƀu djơ̆ ñu ngă kơ anŭn lu mơnuih ñu kiăng ngă. Ră anai ñu plư dăng ƀôn sang ƀing pai ruă anai. Ƀing kŏ tlô ƀu hiam anai, ñu brơi nao prăk kơ 100.000, 2 triệu, 3 triệu anŭn ñu ngă yơh dăng ayŏng adơi ta. Anŭn tui pơ Mi dih kơ hmư̆ ayŏng adơi ta plơi pla huĭ mơ̆ pơ Mi dih. Dah nơngui găp ñu anŭn ƀu khĭn, jing kiăng hmư̆ mơ̆ng Việt Nam, ñu glĕ Việt Nam ñu păk lĕ pơ dih anŭn. Arăng ƀu khĭn ñu čŏk ngui dah. Huĭ ngă drao. Pơ Mi anŭn. Anŭn kâo pơmĭn pơ tơlơi đaŏ hiư̆m anŭn. Anai ñu lĕ anai čô ah. Anai mơ̆n ah. Anai ñu lĕ tơlơi đaŏ đaŏ ñu lĕ. Săm pran jua mơnuih đing. Hiam ƀiă lui đôč ñu lĕ. Tui anŭn. Ƀu ta thâo lĕ Việt Nam ta dŏ, ta kiăng ngă kơ ta ñu glĕ mơ̆ dih lĕ, ñu dŏ djă jrao dơ̆ng. Hiư̆m pă anŭn. Pơ tơlơi đaŏ ih kơ, ƀuh tơlơi đaŏ ta lah. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi truh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih ƀuh yơh. Anai kâo čang pơhiăp sa tơ̆ng ayŏng anŭn, anŭn ayŏng pơ abih yua kơ mơ̆ng ta ƀĕ. Ñu lĕ anai, ñu lĕ tơlơi đaŏ, ayŏng huĭ kơ adơi, adơi huĭ kơ met, met huĭ kơ mơ̆n, ñu lĕ ih. Tơlơi đaŏ čiă tơlơi tŭt lĕ. Yơh lah. Mơ̆ng anŭn ta khăn thê pơriăng mă. Tơm lĕ ta lĕ ayŏng lĕ adơi. Anŭn mơ̆ng anŭn ayŏng ngă kơ adơi, adơi ngă kơ ayŏng, ayŏng ngă kơ met lah. Met ngă kơ mơ̆n, mơ̆n ngă kơ amĭ, ngă kơ anăk lah. Lu yơh tơnah, tơnah đôč lah. Kâo hmư̆ hră hiăp arăng pơtô mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Dơ̆ng kâo ƀu lui yơh, anŭn pơtô mơta mơta anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ ayŏng blang kơ tơnah triă. Yua anŭn ta ƀuh leh kơ wah triă anŭn tơlơi Yuan ñu ngă ta ñu thâo hrơi anai hrơi tuč dih. Ƀu hmâo tơlơi dưi abih mông, mông abih kơ ñu leh. Ñu ƀu thâo dơ̆ng tơgă tơ̆ng ta. Yua anŭn ră anai ană ƀôn sang ta lĕ, abih bang ta anăm dlăng ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp, anăm dlăng kơ bruă ñu ngă. Ta thâo mă krăn kơ ta pô, hlơi kiăng ngă ta pô mơ̆ng tlôn. Ngă sat ta mơ̆ng tlôn, bruă ñu ai ñu. Mrô sa lĕ ta thâo leh ta či pô phun pô lŏn. Mrô dua ta hmâo leh kơnung djuai ƀôn sang ta, Đêga ta dŏ čar Mi, dŏ pơ Thái, lu čar mơkŏn. Hlâo tơ ƀing mơi anai yơh. Glĕ jing pơkra, ƀing hlơi soh sat, ƀing hlơi ngă kŏ dua kŏ tlâo. Brơi ih thâo klă. Yua dah kơ bruă anai lĕ ƀu djơ̆ mơi yua tui hăng ƀing cộng sản ñu lợi dụng. Hơnai iâu yua mơi drao. Jrao gun, jrao ƀĕp kơ lŏn ala ƀing ñu hmâo tơlơi đaŏ lĕ. Lŏn čar Việt Nam hơnai anŭn ƀiă yơh mơnuih lă. Hlơi mŭt kơ tơlơi đaŏ kơ Yuan git gai, Ƀu djơ̆ mơ̆ ñu tôm klôm ôh, hlơi ngă asâo Yuan ră anai lĕ ñu djă jrao lĕ yơh. Tui gah anih kring mơi dih kơ plơi kual. Sa ia yeng. Sa anai găp djai blŭ anai dih ngui anai kơnơ̆ng djă hơget mơ̆ng sang lah. Hơget ia, ia hơget kơsu anŭn. Ƀu khĭn ñu mơñum ia pô sang tah, kơ mơñum ia pô sang tăm lĕ mơñum djai ruă tăm. Tơ anŭn anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ pơdrăng đaŏ ta ƀuh tơ đing jrao. Anŭn ta ƀuh tleh mơ̆ rơnŭk ta. Tiăp tơm jih leh. Lĕ anŭn mơ̆ mơta hrơi anai abih bang brơi ta thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Kơnang sĭt anăm pơmĭn yang pơdih yang pơnai yơh. Kơnơ̆ng yang ta ha čô Ơi Adai đôč. Tơdah yang sat kiăng ngă kơ adih kơ adih tơ mơ̆. Tăm mơñum ia anŭn ăt jrao anŭn đuaĭ hĭ mơ̆. Anŭn brơi anai anăm đing ôh, tơlơi đaŏ, mrô sa tơlơi đaŏ anăm đing ôh mĭt wa. Tơlơi đaŏ khŏm thâo hiam. Abih bang bruă. Yang abih bang yang, pơtao abih bang pơtao. Ơi Adai khŏm sa đôč. Ƀu djơ̆ Ơi Adai dua tlâo ôh. Anŭn mơi ruai tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah kơ khăp pap kơ ih sem lăng. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lê. Mông anai mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng mơnit pơanăp dơ̆ng, mơi mơdah dơ̆ng. Leh rơkâo ih kơ sem lăng anai kah pha lu mơnuih thâo kơ tơlơi ruă ruai kơnuk kơna Yuan ñu ngă mơneč. Ră anai nai hrah kơ tơlơi ruă ruai mưč mač kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta. Truh čar Mi, lĕ wơ̆t pơ Thái, ñu mưč mač mơsĕ mơ̆n. Anăm rŭng, anăm huĭ ôh. Tơlơi ñu mčŭt nao bruă ñu. Dŏ dơi tơm tơlơi pơhiăp anŭn lĕ, sĭt đuaĭ kơ tơlơi ñu pô, ñu lĕ ƀôn sang. Bơni ƀôn sang khăp ih.